Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti paputok ni Aldo. Iti lugar da Aldo o Bing. Isungatan ti katangkanan ti ulo na kadagiti agindag. Kanayon abagbagaan daytoy ti inana, ngamyalang-alang na ti pamagbaga daytoy kankwana. Tirigat na, kadwan kadagiti kakuykuyog na, ket pasig nga agtutubo, nga agtawan iti 15 nga agpababa. No daduma, agparikot metten tinaganak, dagiti agtutubo, akanayon akakuyog ni Aldo. Gapo ta agbalbalin metten, asobag dagitoy. Iti umadanin apan nakaselebrar ti baro atawan. Ket Sigurado ng ton bispiras ti baro atawan. Siyak to ti kapintasan kang kapigsan iti paputok. Anya ti paputok mo ayam, Mang Aldo? Jesus! Mayat ti paputok ko trianggulo. Ha? Ala, di mo't may parit tagpaputok iti trianggulo. Ado nga minti may sagsagmak no kasta taramata na pang celebrar iti baro atawan. Adula amin. May sagmak ka no di mo among aramatan. Ngem no among aramatan, saan ka may sagmak? Ala, Mang Aldo. Amang no kaungot da kantukit din no kasta taramatam apaputok inton bispiras ti baro atawan. Adula amin. Siyak ti makam mo. Sigurado anaragsak to ti selebrasyon tayo iti baro atawan. Gapo kadagiti paputok ko. anya manen ti ibagbagam kadagiti agtutubo a kasarsari itam itay si Kaaldaw. Inton kwan makaunget tumanan dagiti naganak kadakwada. Awan mo ti madingay bagbagak kadakwada, nanang. Sigurado ka? Wen, agistorya kami lang. Ay nanak ko, apay ngamin aya akasta ka. Imbes ko maasika ti agbalin anasaya at nga ihemplo kadagiti agtutubo. Ngam saan mo? Kadaw yan asikapay ti mangisungsong kadakwada nga agaramid iti kalukwan. Ninanang met, nagsasaw kayo. Kasla nakasuksukirak mutlaw na nga anak yo. Saan ayang agpaiso? Kita man, iti edad mo at 30 daws. Rumbang la kumanga dametan pamilya manakaw. Ngambaro ka pa'y lang aging gaita. Takasanumat nga men. Kas kala kadagiti agtutubo akadupdupong mo. Pasigmat akalukwan ter aramidam. Saan mat ananang? Saan nga agpaiso ti kasta nga ibagbagayaw? Anya jet ko namboyet. Nanang, ikatangan nakman mo ti taramata ka paputok inton bispiras ti baro atawan. Anya, ay sus, anak ko. Amom ka di ang maiparit ti agaramat kadagiti paputok. Nanang, Ado nga minti madisgrasya gapo kadagiti paputok. Iso akanayon nga ipalagip dagiti masaknan. Ang maiparit ti agaramat iti paputok kas pang celebrar iti baro atawan. Ngamin, ang mga anya pa iti mapasamak. at dalat tamat aglaklako iti paputok, nanang. Saan aga po tadaglaklako kat agaramat kamutten, boyet. Tandaanam daytoy, anak ko. Malaksid ang masayang laang ti igatang mo, agrisgo pa iti karadkad mo no agaramat ka iti paputok. Iso pa nga asim anak ko. Saan ka nga agar-aramat iti paputok? Delikado. Imbagak matan kan ka, boyet. Sana delikado ti paputok. Sikam. Nung isumat ti ko na ni nanang ko, Mang Aldo. Apay nga minaya nga imbagampay lang ka ni nanang mo. Basta dumawat kalatan iti kwarta na paggatang mo iti paputok. Siyempre, damagan ni nanang no pangan anwak iti kwarta. Anya nga iti ibagakon ko no bilang laang. Sikamit. Makaamukan no niya ti ibagam. Ti importante kat ikan na kay ti kwarta. Tapnad da igatang mo iti paputok. Mang Aldo, Napintas ti agpaputok ko nakmanin kan kabuyet. May mayat no adda bukod mo apaputok. o sige nga ron Mang Aldo. Dumawat aklatakan ni nanang ko iti kwarta. Tapnad da paggatang ko iti paputok ko.
Mayat na makadawat ni Boyet iti kwarta kaninanang na. Tapno damain na yun na maigatang iti paputok para inton bisperas ti barwatawan. Patsi ka makadawat day jay. Saan narambang nga impluensya dagitag tutubo, Aldo? Sino ka? Kasano nga da ka iti likudak? Katawan mo tinalabsak bayat ti panagnak. Saan na napatag no sino? Ti importante, kat may bagakan ka asa narambang nga impluensya dagitag tutubo. Amo madelikado ti agaramat iti paputok, Aldo. Iswadi mo ko maisagbak dagitag tutubo. Oy, sige lakay. Di ka man makibibiyang. Nang runa kat saan ka nga mo? Man nakibiyang ka. Ay, apo, laling. Diyak amo no asino tinang-impluensya iti anak ko. Agpagpagatang iti paputok nga aramatan mi kano inton bisperas ti baro atawan. Anya, ay sus, kastamot lang ni Boyet nga anak ko. Ngam ko nakasaan ang mabalin, ta delikado. Day tangarod kat. Ay, masurunak, laling. Tinasayaat, ilawlawag mo lat ta iti anak mo, delikado ti paputok. Nasaysayaat pa ya pagkalangkangam laangan ti kalubdag iti kaldero iti balayo. Iso nga rod ti kunak. Uno saan? Oray jay lata abatyami laangan ti patpatitan na inton bisperas ti baro atawan. May mayat pay. Wen nga rod, kasta ti ilawlawag mo iti anak mo. Anyamanan dagita insang putmaw, Aldo. Paputok na nang. Aramatak inton bisperas ti baro atawid. Anya, ay unay kan anak ko. Delikado dayta. Sapay nagdadakkel dagita trayanggulo apaputok nga inyawid mo. Sigurado ang napigsa dagito'y nanang. Sigurado to amang nagtintero a kabaranggayan. No ipaputok kunto daytoy. Ay unay kan. Di ka kadi maamak iti kastangar aramidam. Kanayon ama ibagakan ka. Delikado ti kasta apaputok. Ngam gumatang kamutlat ta. Saan delikado no amom nga ramatan? Siyak pa'y ti kunayo nanang. Awan ti dili-delikado kanyak. Ay, talaga natangkan ti ulom, Aldaw. Saan ka mabagbagaan, Apulaos? Ay na, ninanang wit. Nahustuan ako ni titawan. Saan kayo nga agdanag, taamok teraramidak kunak na ron. Padasag man apaputokan to'y maysa. Kitaak man, no kasano kapig sa ti uni da ito'y apaputok. Dito iti pangipwistwak, iti paputok ko. Alita, sinjakon. Alita, aglingid ako. Ay, nauna yan, nagpigsa. Kunak tumot namin. Ay, nas. Balagan ka manan, Aldo. Si kamanin nalakay. Abay, ayakin lahat kalatan nga agparang. Sino kaya? Sana na napatag no asino ako nakmanan. Ay, Ti kumabalag ko ti pangag mo, Aldo. pumanaw ka man ditoy. Paputok kak talapayag mo. Makapasuron ka. Aldaw, anak kaw. Asino ti kasarsaritam di aya? Daytoy man alakay. Man nakibyang. Ay, unay ka. Apay ngay. Awan mo tilakay. Ay, sa di nga ngayon tinapananday siya alakay. Apay nga awan mo tin. Napananman ngay. Ladingitag anak ko, ngam saan ka nga ikan iti kwartam. Amok ngamin nga igatang mo lang iti paputok. Ha? Marikrik nak, anak ko. Kayat mo ti gumatang iti paputok. Nanang? Makitam? Hustuak, saan ka di? Nanang? Kunaktupay kad. Boyet, anak ko, napatag ka kanyak. Iso aladingitak no saan ka nga ikan iti kwartam, ha? Ngamin, saan mat nga umno ti pangigatangam? Nanang? Pasensya ka na. Di na ko makaungat no dagulitak. Saan ka akaungat? Basta, pasensya anak mat, ha? Saan ka nga ikan iti kwartam no igatang mula ang iti paputok? Delikado nga minday ta, boyet. Siyak lang kad napaputok na ita. Iso nga ano sa nyo latan kag buya, ha? Buya kami!
Aha. Mangsindi ako ni Timaysa. Aglisi kayo. Aglisi kayo. Aday ta. Ay, lisi kayo na! Makita yo. Nagpigsa na kiti paputok ko. Uray kay lagtataray nga umadayo. Mangsindiak man rin. Guri kayo, ha. Alam, mga di barsak naman ng kadatayo! Daytan. Tumaray kayo. Timak! Naputukan! Timak! Anay ko! Anay! Makitam tibong at ikinatangkin ti ulo, Maldo. Anay ko! Siga manan! Binalagan ka. Ngam di ka timgaganyak. Kawanan da, nojak timngag. Basol ko na ito napasama kanya. Maliksyon ka mat siguro itan, Aldo. Wan, naladaw sa tiyamin. Naladawan. Sige, maturog ka manin, Aldo. Tainto nagring ka, magunod mo ti sagot ko ken ka. Katnam na maek, asa pa ila ko ba, ta talaga amaleksyon kan, gapoy tinapasamak ken ka. Aldo, anak ko. Agyaman ta nakaringkan. Ay na, Aldo, anak ko. Makitam, tinapasamakan ka. Sino ti sapsapulam, anak ko? Apay akit kita ti aglawlaw. Adda ka dito'y ospital. Ayan, Jelakay. Sino alakay? Awan matilakay dito'y ospital, anak ko. Siyaklaang ti adda dito'y, taintaray da ka dito'y. Apaman anapukaw ti puot mo, apaman anaputukan ti imam. Amom ka di, anak ko. Mas daaw ti doktor anang tamingken ka. Ta itilaksid ti kinapig sa ti paputok abimtak iti imam. Basit la adunor ti sinagrap mo. Agpaiso nanang. Wen, anak ko. Dahita ti agpaiso. Iso apang nga asim, taag serbi ko man aleksyon kan ka daytoy anapasamak. Oo, nanang. Sana kung nagbalin asukir. Kandakas nga impluensya kadagiti agtutubo. Katpatsak. Dayto yan ti sagot nga ibagbaga Jelakay. Kanayon namang balag kanyak. May papaniti paputok. Iswarumbang amaleksyonan ako nanang. Katjak to nagaramat pa'y iti paputok. Napalalo ti pannakasdaaw ni Aldo, gapo iti napasamak kan kwa na ubing. Ngam nagpaay eleksyon kan kwa na ti amin. Kat dagiti met agtutubo nga inimpluensyaan ni Aldo. Saan dan apulos nga inalman, tinagaramat iti paputok. Taamudan, no anya ti posible nga agbalin, nga epekto ti paputok ni Aldo. Bueno obing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo.
Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.